El Observatorio Solar Heliosférico, por sus siglas en inglés SOHO, capturan el movimiento de la atmósfera del Sol por aproximadamente 20 años. El Sol vibra en diferentes frecuencias. Son caudales de materia solar que fluye dando giros, lo cual genera campos magnéticos. Es como si estuviéramos dentro de una estrella. Lo escucharemos con sus ondas, bucles y erupciones.